Masa beri kaisa jomindani nogo samung khaimani o beri Delhi no tui khokna bagui hapung tola ongkhori ma phayung bo kaisa baro khai duita hani gola bai khai khaisui khai Delhi no nodi jora phai khai nodi ni tuino khogui jomindani nok jora hapung kawi thangung kaini gola ni bisingui kaisa gola kisa baijak tongmani tu supung puru kupulung thangphano hapung kawi jomindani nok jora thangte o gola ni tui kesari khai ordek ongui thangung gola ke bai gola kaham no nasik kaham kangkai bo saisung dukho nangjagung gola kaham ni hingkai saka jora tui kupulung bini hingkai le tui ordek no kesar thangbayung bo salchakai o borinya saka angni ni bodla dukho nangung nung ana supung makai tui kupulung khai no supungo kintu faite kai ani tui ordek se kesar thangbayung bini ko khnaoi o bori o gola ke bai no saka seng khna taisa tui khongna thangpurung kifil tui khai nung kisa lamani nini saito nasik naiding omo haikai tani dino teiwasha o bori tui supungna thangpurung kifil tui khai o gola ke bai lamani bini yang narni lamano nasikui paikya bo nasik mani ta munukhang kupulung khai khumbarjak lama botok kintu ba gola kahamni ayang naro hingkai lama pura khali ingjak khumbar sobokrui afrukai oborui gola ke bai no saka nung ke bai ang saimano kintu ba nini ojet tui kalaimani o tuino ang khumorna bagui use khayung nono Delhi no sakat lang burung je tui kisa kasar thanggong abo ango khum sakatik lang thanggong nini gola ke bai tui je tui kasar mani a tui mani se o khumrok tini bari tongbayung hingkai takuk taibu khuksong bahima tongkhanoro kani o story ni moral hingkangkai dus jot ni sagon tonggong keba perfect engya kintu o perfect yano no baike seng kajo khikla ke perfect khaiman obono seng tini nukha anio video no chajak kangkai anio channel no subscribe khaiding like khaiding toi o video no je mansak anio borok ba share khaiding whatsapp khaiding facebook o khaiding malayana sini next video